Kyakabaye. Baitu hoona buzima ga Ruhanga tonteeraho akazaano kangye. Karonda gye okateekeho mbwenu mwana omanya ku orikukateekaho mbwenu hoona iwe beitu ninkugambira ki? Mbwenu ka niinye ndikuba mbwine shi ka niinye mbukworekye. Haza hati niinyenda ngu ondondere akarungi akaboneire gye. Haine akenteiremu nyumwazyo. Mbwenu akarikushemeza kari gye mbwenu. Haine akenteiremu nyumwazyo. Mwana ogira obuntu bwawe nyabura we. Tuku. Aha. Irooko kari. Irooko ogyende otambukye ente kuriya oba oine ente kuriya. Kandi hati iwe nooyenda kureeba ki? Haine ndiko nindeebaho. Ikanga irooko nduga omu maisho. Beitu ori ota mwana we? Iwe nooyenda kumanya obu n'obuzaano bw'abantu abakuru. Ozitagumizemu oyirenga kuriya. Kandi hati nooyenda kureeba ki hanuuya ka? Reka nkatandikye beitu noija kuba haihi. Baitu hoona eriizooba omwana ogu yanteeraho omuntu ki ogu? Baitu baana mwe ka yaajuura shi imwe? Baitu hoona bo ku baza kujuura we tihagira nangwa tihagira n'oku abanza yaamuha. Reeba mwana oku arikumukwataho nyabura we. Bamba ibamba. Ha! Bamba ibamba. Reeba mwana oku ariku ayayaya reeba ku amwine gye. Reeba nyabura we. Mbwenu eri n'eihano eri. Ai bamba ibasha omushaija n'omuhano ogu na. Reeba mwana we. Mbwenu shi neefuka hati shi naahateire ekikondo ngu kihame. Mbwenu hati obwo ariyo ndeebesa mwana we. Shi n'amahano kandi nabo tibagira bwoba. Reeba omukazi oku amutugiire. Naamutugira n'enkaihano. Ai ba. Ekyaro kya Kita nangwa kyo kyabonera. Orushorozi rwe tirwaba rubi eriizooba. Kwonka noomanya Revuranda, ninsiima Mukama omurimo ogu yampiire kugira ngu omu b'ekyanga kyona niinye mwaronziremu ngu nkurire ekyanga. Reka kimanya hati ekyanga hariho ebi turikuba nitugyenderera twaza kuronda bakuru b'ekyanga. Hati ekyanga eki niiwe okitwiremu kandi naki Noori, hariho omuntu orikuba nooreeba oti ogu yaagamba omu kyanga nibagira bata, nibamuhurira nibamwikiririzamu, mbwenu hati nikyo twakurondeire omushaho ori aho oine eibondo oriire waiguta. Reverand kyagamba ebigambo byawe niyo kwonka shi nangwa Reverand nangwa kitakagiire hare nomanya ngu ekintu kya church kigobiire munonga sente ezitukureeta zoona ozegarura. Oija shi ngu nimba nyihireho kyangu hati mbwenu wareeta nk'akakade emitwaro ikumi nkagitwara kuriya nanye nkaryaho nkakyenda. Mushaho nimba nakora kubi hoona? Reverand tuhikwaho amasweko tureebera. Eryo eitaka ti ery'amashweko twagye kuhikayo? Niryo ery'amasweko. Nimpurira nashasha omunda reka mbanze ngire oku nananka oku nayeyamba reero mbanze nkyeroze omugisha. Ninkushanga omu maisho. Reverand ogira nogaba emigisa. Mbwenu ekitaka wakucwa omugisha. Reka mbanze nkyasirire ekibira kya mashweko. Eka agyenda okunshanga ningyara hariya ifo. Eka reero Reverand okihegye omugisa ekisaka ekyo. Mbwenu omwana wa Gaaruhanga shi eh shi omwinazi yaamwita. Ai bambe ai bambe yaamukabyaho mbwenu oba oba eh kushanga aine ekintu kirikwingana nk'egyo nkoni. Reeba mwana we ai bambe ai bambe ai bambe mbwenu ogu niwe haa bambe ai bambe mbwenu omuka beitu omukazi aine ekintu ki baana mwe. Beitu omushaija nawe obu ayehaireyo n'omukazi ka nikwo arikwingana. Imwe! Ai bambe ai bambe ai bambe! Ka n'eihano shi! Ati kandi hati iwe nooyenda ki? Masweko so kandi ebyo otakyeri arikubireeba masweko. Hati iwe noofa ki? Masweko ebyo kandi otakyeri ari. Beitu hati waaraba ngu naanindeeba ki? Kamba yenda mpura norangira ngu yamwita yamwita yamwita. Busha tiwara ngu na nindeeba ki kana kana ndi aha esimu ndikureeba ka hariho akantu aku tukwasireho oku abaana ka. Reero barwana bajwaire busa. Ekyo shi nakyo wakireeba? Mbwenu omwana ou nakweshengyerezaga aha Ruhanga noreeba mbwenu hati noreeba tukaija twajunwa ebyo twabirugaho mbwenu hati hakagira owaija kukigambira naiwe otagagwitsa akaguru nakweshengyereza ompurire. Nangwa obutakigamba tinkukigamba. Wohire ebyo. Kandi ondiijo. Niiza na Reveranda nangwa yabanza kuha omugisha. Wamureta kunuya? Eh, ariyo nayiza. Twaba turiyo nitusorooza. Mbwenu waaba nooreeba, ha Reveranda atakihikire aha, obanze n'okuntemera. Mwana we, wamureta kunuya ki Reveranda? Kandi waaba otantemeire ninza kubigamba. Mwana wa Ruhanga naiwe wagwisa akabi. Oyu nomureka buzima waaba nomureka kuriya naiwe. Kasita tumara twagira nitwetoora buri kyanga buri kyanga twaba twine kuhika aha buri muntu. Reverand nahika aha muntu ahakuba haine ou yaabanze kuteeza ngu abisoroze baguma nibabiibira omu muhanda. Hati nikyo yaagira ngu tugyende tuhikeho tureebe entaama, tureebe entaama zirikuha ebintu. Hoona shi mwana we Reveranda ka naija kunuuya reero naija kunuuya na kwonka nakweshengyereza ga Ruhanga nakweshengyereza otakaija kugira eki wagamba nakweshengyereza. Ekikuru ka noha ekihebwa okandengyezamu nyowe tinkubigamba. Shi butoosha katigira otakakigamba okanzaarira akantu katonjunirwe kumwe nangwa Reveranda tiwagwitsa akagwe ga Ruhanga Nangwa reeba nangwa yakyena na. Ndebera ga Tine karungi koona koona yanyekondera wenka. Yesu asiimwe omwami Mashweko. Asiimwe munonga. Osiibire ota shi? Nsiibire gye. Eh, Noreeba mbwenu twaturi omu kurambura ekyanga Ego. kandi noreeba nk'oku ori muhikirwa w'ekanisa ori muhikirwa ekanisa yoona neekumanya. Omwana niwe yaakureeta ogu? Mbwenu twaturi omu kurabarabamu tukuronda kimwe Ego ki maama, ego tukuronda maama. kimwe ky'ikumi. Ego maama. Mbwenu waaba wakimuhaire shi omwami Mashweko? Ogu shi? Eh, Ekimwe ky'ikumi? eh. Beitu kimwe ky'ikumi ka nantakiine buzima. Otakiine? Ebiro ebi haine oku nfeereirwe, haine oku ngizire mbwenu ente zangye zaafa nantakiine buzima ekimwe ky'ikumi naija kukiha obundi. Reverand weza akangamba zuma. Ogwo gwine akantu ebi nasanga Haine ebintu ebi nasanga nareeba. Bushete. Yariyo nareeba ebintu ebitakureebwa. Ebitakureebwa muntu w'ediini, ebitakureebwa w'eishe-emwe. Bintu shi ebyo kandi ka n'omwishiki Beitu hati mwana we nanindeeba ki? Yariyo nabireeba hanu aka nayega. Kati atugumire aka yaine akatabo ka niwe yanangambira ngu manya ngu ba Matayo arikungambira aha bya ba Matayo na ba Yubu ahakuba oherize oku babugaineho Samwiri aho na ba Yuda aho ngu Yuda manya niwe yabaire nareebya Ruhanga mbwenu mwana we ka nibyo yanangambiraho aho. Nareeba ki ebyo? Reverand eki nkugambira ogwo omusaha haine ebi yariyo nareeba nyowe wotakora nyowe ndiyo nimbigamba nyowe ka mbeyo. Beitu hati nanindeeba ki? Nyowe reka mbeyo. Iwe otoriyo noreeba ebintu ebi wanoreeba eby'abantu abakuru. Ebintu ebitareebwa. Ngaha kandi nimwe ngaha kandi nimwe mwenda kunshobera. Hoona nyowe haine eki nanindeeba nyowe. Reverand, Reverand haine eki nanindeeba? Mukama akusaasire kwonka ku kiraabe nikwo kyaba kiri Mukama akusaasire ebyo ebintu tibikureebwa ki? Noreeba ori muhikirwa w'ekanisa ori muhikirwa abantu boona omu kanisa Ekyo ninkireeba ekyo ninkireeba kwonka tikugira ngu haine eki nanindeeba mbwenu shi ka twaturi aha tukushoma akatabo. Kwonka ojunwe. Kasi kanjunurwe. Ojunwe obireke. Mbiha shi. Ojunwe obireke ebyo. Kankugambire amazima Reverand. Nshaba ngu ojunwe. Reverand kankugambire amazima. Mbwenu nyowe okujunwa okwo kuraabe nikubaasa kunyiha akantu kangye akazaano kangye aku nanindeeba. Aka akazaano ariko kambaitizeho ariko karikuntambira kubuka ekiro nahika omu kitabo. Nkihika hariya naheza kukareeba gye ntunga amaani ntunga amaani mbwenu nkyamura nkyamura mpurira omukazi arikugira ngu eka yangye nekahangare. Mbwenu iwe ku oraabe noomanya ngu noyenda kundemesa akazaano kangye, okujuna okwo ninkureka nambwenu na hati reka nze kuronda omukazi wangye beitu we nimushangayo reka tuze kumuronda. Tokubaasa mbwenu tokubaasa kundemesa tokubaasa kundemesa akazaano kangye.